Neba ase engaki eyio abana kwauretwe, barakwane ase oigwete, batebe, Ase aiga nagote mono, togarerie, tonyore tonyore ase tokomenya. Igo Naomi nogenda, ka oyo okorokwa Magomere, iyagoicha, atebie Stephen ng'a bono ase yaikeire, bono nairanire aiga, naende okoigwa epurada ekona-gotera, Abwo ne chinkondi batakeire chikobi ne chinkundi, tokomanya esababu. Naende kwaigwa oonchoire oterire, Ani kumbe topimaine, ani kumbe tokembaine, aye tomanyeti esababu. Iga aichire atebe ng'a inche nonye nairetwe seito ng'ai? Mwenda tesi naomo, marejeo ni wapi? Igo notanye gochandeka, naende gochia aragere ochandeke ekiagera okomoira ase arwe amate ng'a inche oyo nankonde amoroke, ekiagera tata ng'aki akorokwa. Gochia ota aye tiga abere aa nare obogima bore aa, mono are obogima obwo aye nere. 21 gwasoma? Erio. Ee. Ing'o onyiborerete abana aba? Nigo nasiretie abana baane, ngatigwa inde bosa buna omogomba, nigo narosetwe Nkana gotayaya, Inee! Ning'o ondererete? Ekiagera aka gachiete kare agasinini buna aba bare bosia, bono ochire neburado, bono ogokumia naki, ee, nonya ogoteana noyone, bono agoteana noyone, ochia komorigereria buya, aminto, ee, ekieni nko ekiaumo nkero, lakini rende bono ng'aki bono gagokorongosa ng'a inche mama are korokwa Rusubera, sobo yarenge kenyabu machoge barabwo maate, Gwateba ng'a aro omokungu nabwate korwa ororo, ochiete nakamwana akamura, lakini kieni konya tindakora ng'aki? Igo omosacha onde bwensi ore omokutano obe aiga abana bao bachiete, kaa ukichwa ya kwamba ng'a abana abwo inchera bare, bagokora ng'aki? Na mokungu ore mokutano oyo, ekero gwachete ogatebigwa ng'a ng'a omokungu nachiete akaenda nabana ng'a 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 nabo aye kaa ukichwa ya kwamba ng'a omokungu oyio inchera are agokora ng'aki? Akoirana. N'Ebibilia yateba, Na mogambi ore mokutano oyo, o amang'ana buna ayio ekero akorentwe ekiremu buna ekio, basomere ekebungo eki gioka, korana nabarabwo, bagende nka, baorokie abana abwo gese bagokora. Na mosacha ore mokutano oyo bana bao bachiete, matanga ao tagochaka ng'a ng'onye, bana baria bachiete mbaraaterwe. Igo ekura tekobekwa, ba- bande barabwo mbari korera, kiagera mbaramanya gose igo bagoicha, bateba ng'a nko. Bono rende gose tata ere otimokire, bono rende amatanga goika agenderere, na obogima goika bogenderere. Mboro omanyete bono iga ntagete kogenda, mbeke egento tokoroka court injection, eyaki rende tata. Mboro nomanyete ng'a mama ndusu bere are korokwa, naende ntoraterwa, goika twaterwe amatanga amanye gokora ng'aki? Bono bono matanga ao takogenda, nkoramenye ore mochari, nonye mbairi bakomanyete bono mbagochia gokomanya, ekiagera nkoramenye ore mpaka abana aba baterwe, nonya nenyomba ekore ng'aki? Igo natebire abakungu bang'anye korwa chinka bagende gotara, egere amakweri agocha bamache gosumbua abanto. Kai! Aye ikaransa bwoo, ekoroka, onyore nonya noo okorete ki? Tiga oborembe obonge. Sani nere yare gotera kare ng'a omoiseke Marisera. Tiga obweroria obonge, manya ng'a abaiseke bakorire ng'aki? Babuchire. Ikaransa. Naende takonya goteba ng'a tindochi esi tindochi eki ndoche, ng'a bono tinkoreti gose ng'aki, ng'a naende gochia onye nchiere omokarani, nki rende giakobete. Aye ikaransa ekero gati gati, omosacha gakonya goteba ng'a inche ndoche ng'a ntogokorerana, motebi ng'a nonye inche nabo ndoche ng'a nkong'anya ore, ontigere epoma. Igo oyokogenda nere, oyogotigara ning'o? Yaani ng'a teriri kware gosuma ring'ora igo omanyete oyio ere emesa nere okoroche, bono ogosuma rioka nkorera ore ng'o ogochi kogwancha. Kei! Aye motebi ng'a nainche nabo ndoche ng'a toigocha gokorera aiga, nkoenda ore kogora oboremo moro. Kei! Tiga naye kona konyegerigwa kwana gosiaroka oka Kei! Naende nacha nkanyora iga, omote oyo, omote oyo, tokomanya obotambe bwaye gose obogare ekero otaranachwa. Buna bono ng'a naiga, omonto nagesie ng'a ne chibuti irenge ore, lakini orabe ekunse, togopimwa. Na mokungu mosacha are moyo, takomanya obuya bwa omosacha koba moyo. Ekero omosacha akure, nario agwansa kweboria ng'a andi nobwengencho orenge. Gaki nakarigereria ndora ng'a no ne west, yaani kumbe na omonto bw'eng'encho orenge, yaani nabo yaba iga, igo nekero achakire konyuganyugwa, igo nekero bamura bamwabo bagarokire bono bakamotebia ng'a ntoigweti eki toigwete, igo nekero batambokire eburoti, igo nekero banyenyire chingoko, ekero bakorire ebinto buna bitari gokorwa, riaria oinyora ng'aki, onye narenge oo, amang'ana aya tamotuomera, anga mbamuoboa, bono omosacha kare moyo, nabe ekeberecho. Karamosika, ekiagera nere okorete ki? Nomaete ng'a ng'onye atakonywomete kanga amang'ana ago akong'aire? Ekiagera kanga anga ekona ebigori biao. Esani eyio erabuga nekogoki, lakini bono buna ore bwoo iga erabuga, notware emechando nero. Nonya mbasacha bare moyo, omokungu oo kare moyo, tokomanya. Maete mwana otanya gotacha nse tamaeti buna omokenyi okobeta. Boria omwana oria omotaka nere oragotebi ng'a tiga ngokani ng'a twayaeteire. Igo omosacha ekero omokungu are moyo, igo okoigwa akonya goteba ng'a ngesaku ki eke bono nanyuomete. Inki eke lakini nachiete nkereterera? Ekero omokungu akure, nario akonyora ng'a kani enkago yagaria, ndoche bono konyeng'ang'iri. Bono naye omokungu kare moyo, aye nonya oikire ase etwekire omotwe buna egetonga, mwanche buna are igo, ekiagera kare igo gwaterete ng'a omwanchi Sitera, ng'a tingokweba, orogendo rwao ng'aki rore? Tiga robe amaritati bakengori. Gose bono tari besani eria are goteba, Ee, chei, aye mwanche igo buna omoroche igo, ekiagera nobw'engencho abagaaka abasacha abakungu babo bakure, agoikaransia agotebia aye aeteire, igo ogoteba ng'a ee, nonye nyageti nkirokene tu, tiga nyagokora ng'aki. Igo kera omonto nobw'eng'encho, riaria bono, onye korwa riiri gwakaiboretwe nonya mbono nkwanya konywoma, igo okagete ng'a aye kanga mbuya ore. Kei! Kanga abanto bakwoboete ekenyoro, igo kwamanyire buna bare gocha gokwoboa, round off to the nearest ten. Lakini goetera ase omokungu oyo, bono abanto mbari gokwoboa. Igo nki ntaete goteba? Kera omonto arore oyonde ng'a nobw'engencho akorete ki? Arie. Abamura bare omokutano oyo bakonya gweoncha-onchoria ng'a mbaramanora konyuoma nemiaka yabeire, aye igo bweng'ainete. Chaka kere kende abwo. Inde nonya ngwakure, onyore gwatigire kende, gose bono tari bo? Buna bono mokaya tatigeti bwerigisi. Torabwati buya ntokonyora kegori kia mokaya bataranyuoma. Nki oganyete? Bibilia egoteba, Abana omonto akonyora kare ne chinguru chi'oboke bwaye, igo banga chinsara chire koboko kwa monto ki? Psalms 127 verse 4, Noe amang'ana ayio are. Inki bono oganyete emiaka ekona kogenda? Noyonde nakare nere okare kona kwerora ase gete, bono mogochia koumerana amaubu oka. Erinde mosinyi gokora chiburani, ekiagera obongo boria obuya bogokora chiburani mbokoreti ki? Bono mokoumerana baria mogoteba ning'o omanyete tori kongosa, na oria oteba tori kongosa, ng'a bono okogosa oyonde. Goika abanto tomenye, oyomo akogosa oyonde bw'eringa, gose bono tari bo? Obogima bomanye kogenderera, tokoreng'ana, emechando yasoire. Igo nki ntagete goteba? Sika omoboraka. Bakungu bono mbache baranyuganyugwa Naomi. Tagocha gotenena nchera, akwanie mosacha onde. Yogocha kong'a, Ee, intwe bono eye tari ere esababu akorerete gose ng'aki, bono oche oyaigwe. Bono gokoyakwana, bwebange. Ng'ate nere ogerete omosacha oye ageita. Nki eke bono akona gotonyuganyugera ekenyugo? Aye, nokwarenge, igwa, Isaya. Isaya 47 verse 8 and 9, Bakungu baria bakonya konyuganyuga ababoraka.